guys, jadi aku mau cerita yang kemarin. Sebentar ya, aku liatin. Ini dia udah ngelopet sih. Lihat nih, sel darah putihnya udah itu nutup. Aduh, sakit. Aduh. Ini tuh nggak bisa buat apa-apa ya guys. Ini aku tuh kecelakaan. Darahnya luber. Itu kan udah aku kasih tahu ya. Aduh. Kita coba buka ya. 1, 2, 3. Sakit. Tuh, lihat nih. Ingin guli. Aduh, merah banget. Pas malam itu aku habis dibeliin topoki ya guys. Banget ada odinnya. Aduh, sakit banget. Itu apa namanya itu, obat tabur ya guys. Jadi kayak bedak ada rasanya. Lihat dengan mata batin kalian. Tuh, sakit. Aduh. Sabar guys. Nempel. Maaf ya guys kalau videonya cepet banget. Wih, kelupas. Aduh, sedikit lagi. Oh, panas banget. Perih. Aduh, sumpah sakit banget. Udah guys, dadah. Welcome back. Dadah. Masuk welcome back ya. Dadah guys. Sakit banget.